ויהי יצחק בן 40 שנה וכתו את ריקם ועד ביתו אל הרמי מפנן הרמזות לבן הרמי לא לאישה ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא ויעתר לו אדוני ותר רבקה אשתו ויתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי ותלך לדרוש את אדוני ברכתו אדינו אלוהינו מלך העולם אשר נשאנו לנו נתרו השמש וחי אלוהינו אתה בתוך עין ברכתו אדינו אלוהינו אשר נתרו אמן ברוך אתה אדוני מורך לו גם באל שני לאומים ממאייך ייפרדו ולאום מלאום ימץ ורב יעבוד צעיר ואם לאו ימיה ללדת והנה תומים בביתנה ויצא הראשון אדמוני כולו כעדר הצער ויקראו שמו אסב ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת בקר אסב ויקרא שמו ברוך אתה אדוני מלך העולם ואת אמן ויגדלו הנערים ויהי עשיו איש יודע צייד איש שדה ויעקב איש תם יושב אוכלים ויהב יצחק את עשיו צייד בפיר ורבקה אוהבת את יעקב ויעזב יעקב נזיב ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף ויאמר עשיו אל יעקב אל הייתני נא מן אדום אדום הזה כי עייף אנוכי על כן קרא שמו אדום ויאמר יעקב מכרח היום את בכורתך אני ויאמר עשיו הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בכורה ויאמר יעקב ישב עלי כיום וישבע לו ואם קורת בכורתו ליעקב ויעקב נתן לסב וחם ונזיד הראשים ויוכל וישת ויקום ויילך ויבז עשיו את הבכורה ויהי רב בארץ מלבד הרב הראשון אשר היה בימי אברהם וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים גררה וירא אליו אדוני ויאמר אל תרד מצרים השכון בארץ אשר אומר אליך גור בארץ הזאת בימך וברכך כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל והקים אותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך והרביתי את זרעך כרוכבי השמיים ונתתי לזרעך את כל הארצות האל והתברכו בזרעך כל גוי הארץ עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו.